Ng'alulization ya lero, ndikayambe ndikuthokoza Mulungu kunena kuti watisunga ife Amalawi kuchokera mu Januwale kudzafika siku la lero pa 24 Disemba, chaka chimene Amalawi takumana ndi mavuto osiyanasiyana, chaka chimene taziona zimene sitinayenere kuziona. Takumana ndi mikwingwirima, takumana ndi mavuto, taona zimene sitinayenere kuziona, tagwira zimene sitinayenere kuzigwira mu nyengo kapena mu ulamuliro umene waChakwera, munthu amene waonesa anthu mavuto kuti kodi mavuto amakhala bwanji. Ndikanyadire kwambiri kunena kuti Mulungu amatikonda. Mulungu sayang'ana kuti uyu ndi olemera, uyu ndi osauka, amatisamalira chimozimozi. Choncho pamene tafika lero pa 24 Disemba, pamenenso mawa ndi pa 25, siku limene timakumbukira dziko lonse lapansi kubadwa kwa Yesu Khristu pa Khrisimasi, tiyeni Amalawi tisangalale ndi responsibility, tisasangalale moonjeza, chifukwa ndalama imene mwapezayo simudzayipezanso. Ali maboma ena akale aja, ndikananena kuti mwazani mmene mungamwazire, onongani mmene mungaonongere, komano muyenera kusamala kwambiri, makamaka mu ulamuliro umenewu pamene economy ya ziko sizili bwino, zinthu zakwera kwambiri. Ukapeza 10,000, uziwe kuti imeneyo wayipezayo ndi yomweyo, sungapezenso ina. Choncho musangalale inde, koma musangalale mosamalisisa kwambiri, chifukwa kusogoloko tikamalowa mu Januwale kuzakhalanso mavuto, makamaka ofuna kutumiza ana ku sukulu. Lero zasanduka chiphinjo kuti mwana apite ku sukulu, ni nkhani yoopsa kwambiri, zikusiyana ndi kale lija. Komanso ma rentals, anthu a rent azafuna ndalama zawo. Choncho ndikupempheni Amalawi kuti pamene mukusangalala Christmas komanso New Year, musangalale mosamala, chifukwa ulamuliro ulipowu unasowesa china chilichonse. China chilichonse sichikuyenda muno mMalawi, ndipo zilibe zokuti ati uyu ndi wa bizinesi, uyu ndi wa pa ntchito, ayi, zimenezi zidatha. Pano pa anthu amakhalira yomweyi yakatapira. Ngati suutenga katapira, ndiye kuti suudya pakhomopo ndi ana. Koma nthawi zinanso kutenga ngongole zopambana msinkhu wako sizimakhala bwino. Choncho ndikufunireni mafuno abwino a Malawi, ndikufunireni zabwino zonse pa nyengo imeneyi ya Khrisimasi komanso New Year, koma mukhale osamalisisa kwambiri, chifukwa mavuto kuno ku Malawi ndi osayamba, mavuto ndi azaoneni. Ndizuzule mchitidwe wa anthu ena otenga malamulo kuyika m'manja mwawo. Izi zachitika ku Mangochi, ku Chiponde, kuphedwa wa polisi si nkhani yabwino, chifukwa iye uja amangogwira ntchito. Iye uja anali ndi ana, anali ndi mkazi komanso azibale ake. Tiyeni Amalawi tipewe kutengera malamulo m'manja mwathu potenga kapena popanga zinthu zosakhala bwino. Mchitidwe umene wachitidwa uja omupha wa polisi sizinakhale bwino, ndipo zimenezi zisiyikiretu mu dziko la democracy. Komano pamene tikudandaula kuti anthu sanachite bwino popha wa polisi ku Mangochi, tinayeneranso tiyang'ane mbali inayo kuti chimene chikuchitisa anthu masiku ano kuti azikhala olusa ndi chani, kupatula mavuto ena ndi ena azanjala, kupatula ndalama zimene zavuta. Zikuonesa kunena kuti akuluakulu athu aboma samafuna kuyima pa chilungamo. M'mizimu muli mavuto, anthu akuzunzidwa kwambiri, ngakhalenso ndi apolisi amene kuwamenya anthu. Iyi imakhala nthawi yotopa, kunena kuti mwinanso anthu atopa, akungofuna kuti abwezere pa zinkhanza zimene akukumana nazo. Apolisi a ulendo uno sakupasidwa ulemu ngati akale. Apolisi a ulendo uno ali ndi nkhanza kwambiri, and akafuna kuti agwire ntchito samapanga ngatinso munthu ameneyo ndi munthu olengedwa ndi Mulungu. Kufuna kumenya, kufuna ulo kuombera, amangoombera. Choncho pakufunikirapo kuti pamene inuyo mukuchita accuse Amalawi, inu apolisi, leadership yanu munayenera mukhale pansi limodzi ndi aboma, muwunikire kuti kodi zimene zizi zikuchitika chifukwa chani. Zikuchitika chifukwa chakusokonekera cha pa ubale pakati pa apolisi. Aboma ndi anthu palibepo ubale weniweni. Aboma ndi apolisi mukuzunza Amalawi kwambiri. Ndikunena inu aboma mukuzunza Amalawi kuzera ku polisi, ndi Amalawi nawo afika potopa, sakutha kulemekeza apolisi. Izi zosatira zake izakhala nkhondo, chifukwa ku Malawi kunoko anthu sazalemekeza ame, sazalemekeza apolisi. Discipline umazisungira wekha. Ngati ukufuna kuti munthu akupase discipline, akupase ulemu, iwenso ukuyenera umpase ulemu. Mwachisanzo, mmene zikuchitikira, ngati zachitikira ngati kupengapenga, anthu kumaakuwa MCP, kumaavulisa nsalu, zimene zija zosafunikira mu democracy. Koma muziyang'ane from the other angle, muona kuti pali china chake chimene akupanga achipani cha MCP icho chimene anthu chikuwanyasa. Munayenera kuti mukonze nyumba yanu inu a MCP. And ndikupempheni Amalawi kunena kuti nthawi ino tikupita ku chisankho, asiyeni anthu apange kampeni yawo. A MCP apite akapange kampeni kwina kulikonse. Zipani zonse, UDF, DPP, AFORD, PP, muwalole akapange misonkhano yawo. Nthawi ino si ya violence, nthawi inoyo siyomemeza anthu kuti azizuza anzawo. Tipemphe pano kunena kuti inu aboma, pamene mukumamanga a opposition, muzimanganso anu, chifukwa izi zokuti amusowa alankhula mawu osakhala bwino ndi zoona, sanalankhule bwino pa msonkhano paja kundilande. That is inciting violence. Izi, let's call it a spade a spade. Chilungamo chake ndi chimenecho. Alipo ambiri andale salankhula bwino pa misonkhano, koma siokhawo tosusa. Ngakhale sikuboma kwaliko ana amtongwetongwe ena ache amatama amene aphunzira lero kuvala kuzera kwa malemu SKC, koma ndiye mashati otu amtundu ngati a SKC ndiye mwaagulatu kuteroko, akamavala chochi chamene ankavalira mujazi makupwetekani eti. Koma ndiye wasiya legacy etu Chilima ya mavalidwe. Ena okuwaona shati imene avalayo atatolatola ndalama zokuba, kumanena kuti iya, itu ikufana ndi SKC, komatu iye anali wochepa thupi bwino, mimba sinali yachochi iyayi. Muzipitanso ku gym kuti mwina mufanane naye kwambiri, muphwese mimbazo. Mukamavala masheti ache ofanana naye SKC yo, zizigwirizana. Ndalama zaphweka kuno ku Malawi, ndi chifukwa chake mwapenga nazo. Ndi izi mukufika pomazuza anthu ena, kuwazuza anthu. Inu zoona aboma mungaatenge mapensioners ndi kuwazunza ndi kuwapusisa Amalawi? Ziwani kunena kuti anthu amene anagwirapo ntchito zosiyanasiyana m'bomamu, mapensioners mwachidule, anali ndi mbindikiro ku Capitol Hill, ndipo kumene kuchata atakhalako masiku 2 3, aboma anapangana ndikuwapusisa anthu ajawo, ndikuwayikira ndalama m'maakaunti, ndikuwawuza kuti tachitani check ndalama m'maakaunti. Komatu ndiye ndalama zinalowa, komatu ndalama ndiye kunali kusangalala, anthu osadziwa kuti akuwapusisa. Atangochokako ku mbindikiro kuja, apeza kuti ndalama zonse zachoka m'maakaunti, anthu ena atatenga kale katapira. Ena osusukawo amathamanga pa furniture, ena kukatenga mafriji, kuti eni mukatenge ndalama tikakupasireni ku banki. Kufika ku banki kuja, kupeza kuti ndalama kulibe. Koma Chakwera ndi anthu ako ndi mukulakwa kwambiri. Mukudziwa kuti anthu a pension aja amene analandira pension, ma pensioners ambiri aja akudwala matenda, akudwala matenda a mgonegone, ma BP ali mmene muja, mashuga ali mmene mujamo, palibe ena aja akulephera kuyenda, akuyenda pa ma wheelchair, koma inu muli ndi ndalama zawo zimene mukusunga. Kodi inu simmamva chisoni? Simmamva chisoni anthu aja akamakuyendera ndi kumafunsa za ndalama zawo? And why do we have a pension scheme when you want to ill-treat people? Because I don't see any reason why anthu azikhala pa pension pomwe ndalamazo akalandira pension samalandira. Mukuwazuziranji anthu? Kodi muli inuyo, tiyerekeze kuti mungozitenga muli inuyo, anthu ena akukuzuzani chonchija, mungamve bwanji? Ndalama kumachita kumulingira munthu ngati nyemba, kumulingira munthu ngati nkhobwe, koma ndalamazo zili zache. Ndi chimodzimodzi kuti kumakazunzika munthu ku banki, ndalamazo zili zako, kumazunzika wasungisa ndalama mu banki, koma ndikumakakhala pa mzere mwina kwa 8 hours ukufunafuna ndalama zako. wako. I think mukanapangatu bwino enu amabanki komanso enu aboma, chifukwa mukuwazuza anthu, ndalamazo zili zawo. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti anthu ena akufika saizi yomwalira, koma ndalama zawo akulephera kuzichita access. Anthu ena akulephera kutumiza ana ku sukulu, and yet ndalamazo ndi zawo. Munayenera kumaganizira bwinobwino, kumaganiza koma kodi zimene tikupangazi, aife tikupangidwa zimene zizi, zingakhale bwanji? Akutipanga anthu ena tingamve bwanji mu mtima mwathu? Dziko lomvetsa chisoni, palibe chimene chikuyenda pa china chilichonse, palibe chikuyenda. Paliponse pali kuba basi, paliponse kuba. Palibe pamene ungapitepo pabwino ndikumanena kuti ati apa ndapeza pabwino. Ma deal pena paliponse. Ena kuti alemberedwe cheke chawo cha pension, ndiye kuti muagone kapena mugone ndi mwana wawo. Inu ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ndizomvetsa chisoni zimene zikuchitika muno m'Malawi, muziko limene ngakhale mvula sikubwera, yanyanyala, fetereza kulibe, chimanga kulibe, china chilichonse ndichovunda muno m'Malawi. Ulamuliro umene ndi wamasoka. Izi zikuchitikazi ndi sign yokuwuzani kuti Mulungu watipolamira, Mulungu sakukondwera nafe. Izi zikuchitika kupengapenga, anthu ndikumawowozedwa munsewu, boma lolamula eye, ameneyo, ameneyo achoke, ameneyo avule saluyo. Ena ndikumapanga pakana ma banner ajawo, kumakolopolapo nkhope ya Chakwera ija. It is a sign. Ndikofunikira kuti inu ya MCP mupite ku drawing board, mupitenso kawiri, mukazifunse mafunso kuti kodi chikuchitika ndi chani? Ma figure anu aja mwachita cook aja, amene ajaso mwachite reflect. Kodi pamene titi tizanena kuti tawina titabera, tikhaladi zokuti tawina? Chifukwa anthu ngati akutikana pano pa voti sinachitike, ndiye tizanamizira chani? Chifukwa tupena pakuba mukuyenera kumaganiza kuti pamene tikubapa tikhale ndi ka backing kena kache, koma backing iyo mulibe, ndiye muzanena kuti mwawina chani? Mukuyenera kuti mukamakumana m'mahoteromu, mukamakumana nyumba zanu zomata, pamene mukukonzekera kubera chisankho kuzera ku Smartmatic, muzifunse mafunso ngati amenewo: kodi Amalawi azayilola, sazayilola? Chifukwa izi zikupangikazi is a recipe for disaster. Munomo muzayambika nkhondo, muzayambika ndewu imene Amalawi sazalola kuti iniyo mukabwerezenso. Ndipo zikanakhala kuti munthu president amayitanidwa ndi makolo ache ndikukamulangiza, tikanapempha ngati makolowo ali moyo, amuyitane Chakwera amulangize mwana wawo. Kale lija mwana akati akapanga zofuntha, amapita anthu kwa makolo ache kukawuza kuti mumulangize mwananu. Iniyonso makolo ngati mulipo kapena azibale ache, mukanamuyitana mwana wanu mumulangize, chifukwa kumene zikupitaku zikupita sono pang'ono ndi pang'ono kosokonekera. Ndipo siku lina tizakathira msinje wa sizi kuja tinkanena uja, msinje una unakathera musizi. Izi ndikungonena mwa democratic society, mu democratic society mosamuopa wina aliyense, ndikungonena pa chilungamo chake. Olo mutakonza ziwembu zotani, kaya mufuna mutani mutani, ine sinimaopa, nimangoyima pa chilungamo. Anthu inu ndi afiti kwambiri, mukuzuza anthu m'Malawi munomo. Ena ndi awalanda malo ku 25 ku ana awo, banja lawo, makolo awo anamwalira, alanda malo ku 25 apo chaku IBM apo, grader pakana yabwera yakumbakumbapo pamenepo, kuwalanda ana malo awo ndikukasinthisa ku lands ma documents. Nthawi nkachisiru, izafikapo nthawi imene muzakumbukire zimenezi. Kukhala minister, usakhale kuti ati ndiwe chiopsezero cha anthu. Pali minister wina amene akuzitenga kuti anayandikana ndi Mulungu, walanda malo ana amasiye ku 25. Siku lina tibwera tizalengeze zina lache, koma ndikulakwa kwakukulu kumalanda anthu malo chifukwa chokuti ndiwe minister. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.